We get one of our beautiful sister. I wan use Pidgin. No matter how I take speak am, make we manage am so that the message can go viral. This our sister, she's a Benin girl. Her boyfriend na another trap. This her boyfriend, e dey live with this Benin girl for house. Na Italy, na im dem dey stay. This girl, she need advice from me. She said, if this man wan make love with her, if the man wan release, e go come pour am for outside. Release Junior wegbe. And she don quarrel with the man many times. Say, why you dey do me like this? Why e be say anytime wey you wan come, u rhie emwi wẹ ladian, u do iye ji ba ẹre, u release ẹre Junior wegbe. The man tell am say, ya fi igho rriẹ. Ọ vbe sẹ ẹdẹ ọvbehe, ọ vbe wẹ again. Every time, the man no dey release for her body. The man dey always release for outside. She need our advice. Whether the man love am, abi the man no love am. My people, how una see the matter? I know say salt and water, wa wẹ, emwa i mu rre ne uwa advice iran, iran rẹn wẹ ẹmwẹ ne uwa ta ọgba, wa ta ẹmwẹ ne ọ ma ma, wa deba ẹre ogbọka. Ẹmwata ne ima ta, ọ wa khian vbe ore. Forget wa vbe akpangiri wẹ, a salt and water, those are akpangiri people. The main people, ta wa gbẹn message gu mwẹ, a wa tian ima. Wẹ, the only people na bẹghe wẹ ọ ru emwi ne ọ le the whole world, edede do sa mẹ, ediọn mwa do sa mẹ, ọ e Salt and Water Ministry. Ma, a gha vbe mu ẹmwẹ rre, ma vbe ta vbene ọ ye, ma wẹ because ovbi mwẹ ba ima nọ ni ma deba ẹre, or ovbi iye mwẹ nọ ni deba ẹre, vbene ẹmwẹ ye rre ima ta. Vbene epa na ghi ye na, ọtẹn ima na ovbi Ẹdo nọ, edima na gha ru ovbi Yoruba. Wa bẹghe ẹre, e girl na, ọ na mu edima ye owa. Ọ wẹ ọ khian release ẹre, ovbi ọkhan yẹn hin, rẹn ho ne irẹn biẹ. But rẹn ho ne irẹn biẹ, okpia ne irẹn mu ye owa, ẹ i release iye irẹn wegbe. Ọ do a release iye irẹn ko, ọ release iye obọ ẹre. Iran complain, ọ werriegbe vbe wẹ. Iran complain, ọ vbe werriegbe wẹ. Ne I ya advice irẹn, mẹ de emwi ne ọ ya kha, irẹn mẹ emwi ne ọ mean. Cause ẹ wa vbe ọmwa ne ọ fian ọre vberriọ, ọ ma rre do ọzo. So ọ je vbe ọmọ nẹ, na wa mu ko owa rre. I na wẹ ne ẹ worry. Ya mu ẹn ladian, I believe wẹ other women vbe rre uwẹ ẹre. Ya mu ẹn ladian ne uwa do contribute yọ. Emwi ne ọ si ẹre ne okpia na na tua mẹ ni ye uwu egbe ne ọ na tuẹ ẹre ye obọ ẹre, ọ tuẹ ẹre ye ẹko ẹre. E phone nọ kpa vbe. Ai, Jimmy, ma mu phone na rre. Oh God. Ai, I no carry my second phone come here. Abeg, I dey come. Okay. I dey come. I no carry my second phone. Do. I dey come. Ah, Jesus, have mercy. The phone just dey my hand, I come dey look for am. Emwi wa hate wa na hin. The phone wa run obọ. Hey. Good afternoon, my brother. Good afternoon. I want to just contribute quick, quick, so that other people. You hear wetin I dey talk? Yes, I hear. Okay, I hear. I speak English, come in. Okay. Yeah. And thing be say the girl need to be very careful of the boy. Okay. Number one. And number two, and this one I talk, so people fit say am as a bad thing, sha, but the thing is, any woman wey just carry man put for house, you have to be very, very careful. A responsible man, woman supposed to dey under man, not be man go dey under woman. Okay, now you say any woman wey carry man put for house, that woman supposed to dey careful. Yes, okay. Very, very careful. Okay. You're supposed to be very, very careful. And as for the man, wetin he dey do to himself, he dey destroy himself because that thing fit kill am. Okay. Because it's very dangerous. I read am somewhere. It is shorten the life of man. If you know say you no wan come inside woman body, either you use protection or don't even go close to the woman. Okay. That's the truth. But for the woman, there is nothing like love there. Love between them at all. So the girl should just be careful. That's all. Okay, love no dey. Sister mwẹ, a rre line o. A rre line ne u gha ghẹ mwẹ ne I ya contribute, okay? Ẹhẹn. Cause Ẹdo ghe ugbe na bẹghe ghe ọ dee. Ẹ i ru ọmwa o. Ọmwa ne ọ gberra 18 years nẹ, e message na sef wẹ ma te vbe need na te vbe rhie ibude ne uwẹ, ọ khẹke ne u ru emwi ne ọ miẹn. But I ho ne u ghe emwi ne emwa ta jọ. Ne ọ mọmọ rre uwu agbọn ya. Hello. Hello, ije, hello, music vbe odọ o, ne iran mu copyright mẹ. Okay, hello, ẹnẹ. Idanvberriọ. Ọmọ Iyore atọkpẹ. Isẹ je, wa atọ je. Ọba atọkpẹ. Isẹ. Egba ye. Vbe iran je sẹ. E message ne imẹ send gie uwẹ, wa ko vbe danmwehọ. Imẹ miẹn je, ẹvbo bun vbe otọ nuẹn gui. Okay. Emwi ne imẹ miẹn vbe ẹmwẹ na, nene okpia ma ho ne irẹn biẹ, ọ ma ho ne ọ hanmwa, ọnii ọ wa nọ vbọ. Okay. Ọnii ọ wa emwi ne ọ wa. Ikpia ne ọ ma ho ne iran biẹ, iran ma ho ne iran vbe lu erọba, emwi ne iran ru ni. Ọmọ Iyore atọkpẹ. Okay, okpia ne ọ vbe yan na, te ọ ma ho ne ọ biẹ with the girl. Ọ ma ho ne ọ mu ẹko nẹ. Mama, u rre line a? Do u rre line ne u gbẹn Jess? Ọ ma ho ne ọ mu ẹko nẹ, ẹ te emwi ọ vbe rrọọ. Okay. Okay, now. Wẹ so. Wa tọkpẹ. Hello, God bless you. Ọ ma ho ne ọ mu ẹko nẹ. Hello, okay. Come on me, come on me, Iyore. Ye, Osa ẹtin wẹ. Idanvberriọ. Okpia ne ẹko ne okhuo vbe rre vbe egbe ẹre. Maybe nene okpia ọ ma i mu egbe ne ọ khian ya biẹ. I don't understand. Ma i mu, yes, ọ ma i, because ọ ma ke biẹ, a reach agreement. Wẹ ti, maybe nene okpia na i want. Maybe ẹ i fault ọghẹ. So, iran vbe nene okhuo, iran need ne iran gu egbe iran guan, ne iran plan ẹre, okay. Wẹ ma i need ọmwa, or ne I biẹ nuẹn, abi u ma i need ẹre. So, nene okpia i ka na mind ọghẹ. Maybe nene okpia ma i mu egbe ne ọ khian ya biẹ. Ọ ma i mu egbe ne ọ ya biẹ, that is the answer. That is just for me o, worry many hẹn, because ọ ma i mu egbe, ọmwa ne ọ ma i mu egbe, maybe nene okpia ẹ mwẹ igho, ẹ mwẹ, a ke biẹ a plan, a ke biẹ. So that's my own little contribution. Okay, ọ ma wẹ sẹ. Come on me. Ọtẹn mwẹ, I ma dia ye miẹn nọmba wẹ ne I tie wẹ ne u la line. I de wa mudia nẹ ne I gualọ nọmba ghẹ. I de ne e picture wẹ ne u te mu yọ vbe na. I de nẹ ne I gualọ nọmba ghẹ. Ne ọ la line, ọ khẹke ne ọ la line. Because a ma na rere sẹ ẹre nẹ ya, ne ovbi eghan ya ya khian dede ye evba. Yo, the picture ne ọ mu yọ vbe na o, I de. Ẹyẹn na khin na. Ẹhẹn, ẹyẹn na khin na. Ọ ghi mose. O, wa ghẹ call, wa mudia nẹ. Wa mudia, wa mudia. Nobody should call now. Nobody should call, wa mudia. Nobody should call me. O, I wẹ ne I call ẹre ne ọ la line. Nobody should call, wa mudia ne ọ la line. Ẹ ya khian ọma ne ovbi eghan ya lo ẹe gbua. Kue mu wẹ, ọ te ring. Mama, hello? Call J. Osa ẹtin wẹ, la line ghe topic wẹ ma ta na. Ah? Vbe YouTube. La topic wẹ ma ta. Ifian. Wẹ ne ọ la line, wẹ ne ọ la line. Ma bọghe, ne uwa ya rẹn wẹ ma ta mẹ ta. So, ọmwa yan, ọ yan. Hello? Mama, e nọmba okhuo ni la ẹgu ikọ je Osa ẹtin wẹ. Imẹ wa rre YouTube na. E ma, e woman ni nọ yan Oladis, ne u viọ Oladis na, nọmba ẹre na hin. So, ne ọ ya miẹn picture ọghẹ vbe YouTube, vbe Facebook, ọ na i do tie. So, ọ wẹ e woman ni nọ yan Oladis ne u rhie nọmba na nẹ, ne ọ tie irẹn, ne ọ send address gie irẹn, post ẹre viọ giẹ. So, wẹ vbe call ẹre, ọ ghẹ zọ, ọ lele ẹgui. Ẹhẹn, so e nọmba ghẹ mẹ send gie uwẹ ni, wẹ call ẹre nẹ ne u ke tie mwẹ werriegbe. Ọ ma. Hello, God bless you. Osaẹtin wẹ je. Come, mommy. Mommy, ma fẹ nọ rọ sọ ne wẹ ni vbe guan ti ni advice ọtẹn ima na. Wẹ okpia, any okpia ne ọ ghi wọ ni emwi, ude eva, obọ eva ọ je. Whether ọ ma ru ne okhuo ni ye biẹ ne baba na, or ọ mwẹ okhuo vbe ore, or maybe ọ biẹ nẹ, ọ mwẹ family man nọ, so ọ ma ni dey polygamous, so ọre nọ. So the girl, ọna na te vbe tie Mummy Iyore because ọ mẹ 18 years, ọna ni ọ clear vbe awọ ẹre, because the man ma need ẹre. The man, ọ wa dey obvious. Ọ ma need the girl, the girl ọ nọ biẹ ni. So she should use her brain for everything. So the man ma need ẹre because he may be a family man. Ọ wa ye the girl ya wale wait time for the moment. So no use them one. Ọni ni mẹ, ọ ni mẹ ta yọ, mommy. Osaẹtin wẹ, mommy. Osaẹtin wẹ, mama, wẹ mẹ nọ khare na. Otọ jo khian wẹ ya wa pay time. Ọ ma ni dọ ọmọ vbe obọ wẹ, whether ọ mwẹ ọmọ vbe ore, ọ mwẹ okhuo nẹ vbe owa. Ọ ja wẹ ya wa pay time. And ọ mwẹ ebe o, ọtẹn ima wa mwẹ ebe, mẹ ma tọghe the man kue mwẹ ebe. Mama, de the man mwẹ ebe, ọ wa ya arrange gba do wu iran ọwọ vbe je. Mẹ ma kue vbe tọ wẹ the man kue vbe pay igho owa. No, no. Ọ ma love ẹre. As in, the issue is so clear. Ọ ma love ẹre one, and ọ ya wa le uba family man wa nọ. So the girl, she should use her brain, really. Yeah. No, momo, anybody make right 2 years in, or momo. So, ọ wa dey clear, but the man ma need ẹre. So, also, no matter amount of love the girl mwẹ da ẹre, but the man kele amwẹ love ne the girl mwẹ da ẹre, vbe da the girl. So, ọ consider wẹ, ah, ọ da mwa, ọ need ọmọ. So, ni ẹ, I wait, nọ khẹke na o, ma understand. So, ọ ma love the girl. So, the girl, earlier the better. Yeah, vbene ọ wa rẹn nẹ na, so she should find her way. Okay, why the time na, nọ khuẹ the man yan owa rre? Yeah, because as far as the man, okpia ne ọ gele wẹ ẹmwẹ ọmwa, ne ọ need a progress ọmwa, eki ne ọ do da the girl, and wẹ, and moreover, they don't value the girl. This is the man, ọ gele value the girl. Ah, oh, the girl na, ọ ya mẹ, ọ love mwẹ. So, okay, ni ẹ consider. So, ọ ma common likeness, ẹ mẹ da the girl. Yeah, ẹ mẹ da ẹ. Okpia ne ọ like ọmwa, ẹ wa dey love you, just single like, ẹ mẹ da ẹ. Ọ wa dey obvious. Okay. Ọna ọghe ọ ma need ọmọ, ọ ma like the girl. Okay. Wẹ sẹ o. Mommy, Osaẹtin wẹ je. Eh. Okay, mommy. Hey, Osanobua. Hello, God bless you. Kọ Mummy Iyore. Eh, Osaẹtin wẹ. Kọ ije nọ gie ọbo ta je. Kọ. Osaẹtin wẹ je. Kọ je. Eh. Mummy, ne I vbe guan je matter na. Mudia ne iran wa call na. Werriegbe mudia iran call. Okay, okay. Hello, mama. Hello, mommy. Kọ je. A tu wẹ mwẹ ne matter. I wa họn kakabọ, I wa họn. Ẹ wẹ lo enu wẹ ya watch mẹ. Uwẹ a i ghẹ rẹn, the man mwẹ ebe a. Ọ mwẹ red passport, mommy. Ọ mwẹ red passport, wẹ vbe vbo? Mẹ mwẹ ebe, I ye mwẹ red passport, I mwẹ definite. Wa ya họn ẹ, wa ya rẹn the man ẹ. Ma vbọ, ima wa miẹn egbe ọna wa họn vbe, na na miẹn egbe ọna wa họn na, I ma họn through ọmwa. Ọ ma mwẹ owa. Ọ gha ọmọ owa, ọ gha mwẹ, that is owa ne ọ mwẹ, owa ẹre, rẹn vbe ọse ọkpa mu owa. Ọ na sign the contract vbe obọ ọse ọre ni 8 months with ọse ọre ni vbe nene owa, iran eva koko gba mu nene owa. Nene owa ni wẹ yo, wẹ ye nene owa. I ye nene owa ni ogbava. But zẹ vbene imẹ na mwẹ ọmọ ni, mẹ te a ye evba ni everyday ya vbiẹ all this kind thing, I miẹn ọmwa so vbe emwi a na. You understand, mommy? Mẹ miẹn ọmwa sẹ ọmọ a na. So, ẹyẹn ya, I mwẹ chance ne irẹn ya mobọ rrie owa imẹ everyday, everyday, ma vbe irẹn ke do a live kugbe na. Mẹ miẹn ọmwa sẹ vbe emwi a na, I te ya mu nọ. Unu years irẹn ye? Irẹn rre 40 years. Unu ọmọ yẹn ka mwẹ? Ma? Unu ọmọ yẹn ka mwẹ? Ọmọ mẹ eva, okpia vbe okhuo. Nene ivbi eva ni ivbi iran ye? Iran gu iye iran. Ọjọ ya miẹn iran. ọzọ ya miẹn. Ọ ma ho ne ọ lele wẹ biẹ, ọ ma ho ne ọ lele wẹ biẹ. Okay, ma. Ọ ma ho ne ọ lele. Ọzọ ya miẹn kakabọ. Ọ gha jọ ya miẹn ọ vbe evba. Ẹ o, ẹ o, irẹn vbe iyọ vbiẹ ẹre, e cataract iran wa hin, iran dẹdẹ ku. Iran ku at all. Even nene mọ sef, nene iyọ vbiẹ ẹre, mobọ ikue ne ọ wa do a miẹn freely vbene ọ rhirhi khọn, you know, ẹzọ ẹzọ iran ya miẹn nene ọmọ. But ọ ya miẹn nene ọmọ, either vbe school, all this kind thing, but one way or the other, vbene ọ ya miẹn nene ibiẹka ẹre. Nene ọkpa vbe tie ẹre vbọ, ne ọdiọn ne ọ rrọọ wa vbe tie ẹre every time. But ọmọ unu ẹre jọ wọ nu o. Ọmọ unu ẹre jọ wọ nu. But ẹ kpe wẹ ọkpẹn emwi ebo. Ẹ o, ẹ o, ẹ o, ẹ kpe mwẹ ọkpẹn emwi ebo. Ẹ o. But ọ khian i gbe kua ni vbe ọ ghi gbe yi ukpu. Ọ wa giẹgiẹ muẹn, ọ wa giẹgiẹ san vbe egbe ẹre yọ mwẹ egbe rre. Deke ne ọ i sa mwẹ yi obọ ẹre abi etọ wẹ. Ugbẹn so egbe ẹre kẹkẹ, ikua wọ ọghẹ, ọ wa tuẹ ikua wọ ọghẹ. Ọ wa tuẹ ye ikua wẹ. Ọ tuẹ ye ikua wẹ, e bedsheet, ọ do la e bedsheet, ẹghẹ ya ma ya change e bedsheet, 'cause ọ la ọnẹ, ọ do wet evba ne ọ do dry, so I vbe do change nene e bedsheet, 'cause ẹ i gia lo vbe akhuẹ. Hey, Osanobua. Ọ wa si ẹe ladian ni, ọ wa stain e bedsheet. Ọ wa si ẹe ladian ni, ọ wa stain e ya, ọ wa stain e bedsheet, ọ wa gbe ikua wọ ọghẹ, all this kind thing. Ọ wa gbe yọ, mẹ ya nọ ẹn wẹ, I think e matter na, ẹ ma vbe wẹ da ta fo banbanna, ne I na vbe mu egbe mwẹ nuẹn. De emwi ne ọ sẹ ne u na dọ egbe wẹ, ọ do a ghe mwẹ, ọ ghe mwa, ọ ye na miẹn wẹ ọmwa ne ọ rẹn emwi ne ọ ru, ọ ghe mwa, I tama ẹn wẹ, I think mẹ da ta ẹmwẹ na na ba fo banbanna, u hu ghi try, de emwi ne ọ sẹ ne u na dọ egbe wẹ, ọ do a ghe mwa o, ne ọ i wa ru last na ne matter na ya i come up vberrian na na, ẹ i na i wa sua ẹre fo, ẹ na wẹ, I na vẹ ẹbọ yọ, I na wẹ I gha ye mu egbe mwẹ nuẹn emwi ne ọ rhirhi khọn wẹ, u mẹ. So since then na, ẹmwẹ irẹn ghi rrọọ mwẹ mind, all this kind thing, vbene ọ i beg every time. Ẹ o, ẹ o. Gu mwẹ khama wẹ, sister. Okhuo na gbe kua vbe nene recover vbe egbe okpia. Baba ne ọ wa siran vbe aro. Ọ sẹ wa na miẹn ikhuo ima eso nẹ, irẹn siran vbe iwe. Irẹn siran vbe ne a wo yi nọ, ẹ o yi. Te irẹn rhie amẹ. Mummy, wẹ a miẹn mẹ sef, ọ ma, mẹ ma dẹdẹ họ ọmwa, mẹ, ọmwa ne ọ mose hin, fua, imẹ wa hin, you understand? Vbene fua wẹ wa ye, erha imẹ ye. Wa miẹn mwẹ sef, emwi ni na wa do, i obvious vbe egbe mwẹ wẹ, I ru emwi all this, imẹ ye vbe ọmwa ne dẹdẹ mwẹ okpia vbe egbe. Because u rhie amẹ na, okhuo rhie amẹ, wa fọfọ, ọ ye ne ẹfua wẹ je nọ je vbe nẹghẹ, wa miẹn na amẹ, erhẹn a gbe mango, I ma do miẹn ọnrẹn nẹ, e mango ne ọ ripe, erhẹn na gbe, ọ ye nọ, erriọ colour wa do a je sisi u rhie amẹ. Wa miẹn amẹ a wa rrọ ye mango ni, ọ wẹ egbe kuọkuọghọ. So amẹ ne ọ rrọ ye egbe okhuo, a miẹn ikpia. Vbene amẹ ni na rrọ ye egbe okhuo, okhuo ọkpa rrọọ ne ọ tama mwẹ wẹ o, egbe irẹn wa gha de ta mẹ gele rrọọ ye egbe uwẹ, wẹ ne ọ ta wẹ egbe wẹ dey perfect, ọ fresh sọ na. Kakabọ. A ti kọ ye vbene a miẹn wẹ ekọn na vbe a te khẹ a wẹ dede, ọ te sira. Ọ na ye vbe kọn na mwẹ a do si. Ọ do si ẹhẹn, a mu okpia ne u rhie nọ. Oyi ni mẹ lo sef, very expensive cream mẹ lo, but wẹ. Oyi mu ẹ, a mu okpia sẹ yi. Ọ ye vbene a miẹn wẹ ikebe wẹ stretch mark a do viẹn vbe otọ. Ẹhẹn, a mu okpia nọ. Wẹ a wa rhie a mu okpia banbanna na, ọ wẹ egbe sire ya do kuọkuọghọ. Mummy, imẹ na nọ khian na, ne imẹ gualọ ọmwa ne ọ mu egbe ne imẹ, because I need ọmwa, I need ọmọ, I need a happy family. I need ọmọ, eni a waste time mwẹ nẹ, ne iran treat ẹre vbene ọ da. Ọ do a ru mwẹ ni kha, I treat ẹre vbene ọ da ọmọ mẹ, I treat ẹre vbene a boyfriend. Ne ọ do a ru mwẹ ni, I levba ẹre nẹ, I ke Nigeria de ovbi uwa wa i wa dẹrre, do wẹ ni snap ẹ, I snap ẹ, I send ẹ nuẹn. U na wa do ovbi uwa wa rre ne u ya levba ẹre nẹ. Ẹ o, a i yo ovbi uwa wa ya levba ẹre ne okpia ne rhie amẹ ne ọmwa, okpia ne ọ rhie amẹ ne ọmwa, a wa yo ovbi uwa wa levba ẹre na. Exactly. A jọ mẹ emwi ebo ne ọ ma ya levba ẹre na. U gha miẹn wi, u gha miẹn emwi ya ni dẹrre. Almost 300,000 ya dẹle emwi evbare ke Nigeria rre. I na ye pay extra luggage. Extra luggage ne I ya si emwi evbare a die owa ne u da ẹre. Ẹ o, a wọ ni ne okpia ne i ya amẹ ne ọmwa, okpia ne ọ ya amẹ ne ọmwa, wa je gele ya levba ẹre, a ye owu zolo evbare nẹ. Ne rhie amẹ ne ọmwa, a je rẹn ne ọ ma wo ya levba ẹre nẹ. Vbene irẹn wa je na na, rẹn ne ọ ma wo wa ya levba ẹre nẹ. Ẹ da wọn. Okay. And irẹn na wẹ mẹ gua le, mẹ gua levba, levba agbọn nẹ. Isẹ ọmwa ọ ma na ro nọkpa, because iran miẹn ọmwa ne ọ levba agbọn ne iran vbe ẹvbo na. Ọ ma na ro nọkpa. Elọdọ, ikpia Elọdọ miẹn okhuo agbọn ne ọ levba agbọn ne iran. Iran miẹn mummy, chicken and chips iran re, kẹkẹ pizza, kẹkẹ emwi na na ghe Chinese. Iran miẹn ọmwa okhuo ne ọ levba agbọn ne iran. Eh, so ikhuo Elọdọ iran ka bọ gua levba vberriọ. Ẹ o, iran mwẹ ẹghẹ o, iran mwẹ ẹghẹ, iran wa miẹn Africa woman ne ọ wa levba every better food, iran wa ye obọ da yọ, ọkhọ iran rẹn wẹ iran mwẹ emwi ne iran ya ru, iran ru ne iran kpa. Ọ sẹ ne ọ ma na ro nọkpa. But ikpia Elọdọ iran ke ye tẹlẹbu tẹlẹbu. Iran ya tẹlẹbu tẹlẹbu na. Mummy, uwẹ wẹ, o e jo wẹ, because iran wa rhie okhuo, emwa ni rhie okhuo iran khin. Ẹhẹn, iran wa rhie okhuo kakabọ, iran wa rhie, a wa ya rhie okhuo, all this kind thing. A wa wan yan agbọn, all this kind food, suya, iran wa rhie okhuo. But ọ ghe wẹ, okhuo do a levba correct, correct food vbe na, ikhuo nẹdẹ, iran miẹn. Ikhuo Elọdọ levba nẹdẹ. Ẹ o, iran lo evba nẹdẹ ne iran o, unless in the grace of God, u na wa vbe ye obọ mu ọkpa, u ye obọ da ise. Ẹwẹ, emwi ne ọ sunu na, ẹ khama wẹ ne ọ khian ọghẹ. Wa cross mind wẹ. Avbe ewedu ne u dẹlẹ rre, avbe ohuzo ne u mudia nẹ, a gualọ ovbi salt and water kpa mu nuẹn vbe London, ne ọ do replace ẹre. Uwa ni, wa keep ẹre, ovbi salt and water wa ya levba ẹre na. Okpia ne ọ rẹn ne egbe, ne ọ do rhie amẹ nuẹn. Wa miẹn uwẹ na fọfọ na, uwa ni da amẹ. Ọ wẹ ovbi Ẹdo yẹn gualọ vbe London. Wa rẹn wẹ ovbi Ẹdo khin, u de available. Uwa wa rrọọ na ya levba ẹre nuẹn vbe owiẹ vbe ota. A, wẹ vbe fian, u na wa do uwa wa rhie gie ọga wa nọ. Ọ ghe, ya snap ẹ mu guẹ mummy. Wẹ wẹ ti bata, snap ẹ send ẹ. Okpia ne u ka biẹ na, odọ ye rrọọ ne I wa sẹtin owa eva. Mummy, okpia ne I ka biẹ na Nigeria ọ ye. Eo. Nigeria ye, mẹ ma i dẹdẹ irẹn ke nọ ni ye atọ ẹghẹ ne I na vbe aro vbe ọkhan, a ma fian o, all this kind thing. I kevbe do la ẹvbo ebo. Ẹ i ya kpa. A die ẹvbo ebo, I ke do mu ovbi mwẹ a die ẹvbo ebo, 'cause Nigeria mẹ na biẹ ọmọ. Mẹ ma irẹn ke nọ ni dẹdẹ i ye. Okay. Ọ si ẹ, de te imẹ rẹn ke nọ ni ye, because ọ wa vbe lẹ vbe ẹghẹ ni wẹ na na mu ẹko ne ọmwa ni, ma sẹ ne ọ biẹ, all this kind thing. Ọ vbe ya, e family mwẹ na vbe do a mu mwẹ khian, I ke do find a level mwẹ ya la ẹvbo ebo, I na vbe mu ovbi mwẹ a i dee. So, kẹdẹrriọ a dee na, mẹ ma rẹn ke nọ ye, even a phone call sef, mẹ mwẹ number ọghẹ. Okay. Ọ ma, e problem rrọọ, ovbi Ẹdo wa jọ wa na ya levba, ne ọ jẹ vbe a rrie ẹvbo na. Tama ne ọ rre owa owa na wẹ ne ọ kpa ne ọ vbe make na la owa. Iyọn mummy. Okpia, dẹvbo ne u je vbe London yi? I rre me, London wa je, London gangan. E London wa je, brother, ẹwinna, ọmọ wa. Ọ kpe Epẹkan. Ọ rre ọkpẹn Epẹkan vbe London, wa miẹn vbene ọ mose ẹre. Ọ wa mose la wowo, brother. Nọ, okhuo ẹre wẹ na khin na. Wa rre London ne u tie ne I rhie number wẹ nẹ banbanna, wa vbe miẹn egbe. E London je ẹke ne ọ rre egbe. But wẹ ọ bu irẹn die owa o. Ẹhẹn, ẹ bu wẹ die owa. Wẹ ọ bu irẹn die owa wọn. Ovbi ọhan hin da, I ma gba vbe 30 years, mummy. Eo, bẹghe. I ma gba dẹ rhunmwuda ovbi mwẹ, ọ sẹ ne I na rrie oya vbe avbe emwi na na, I miẹn ọmwa so vbe emwi a. And ẹvbo na, ọ gia sẹ ọmọ ye owa ne u ya hin okhian ne ọ ma gba, iran miẹn vbe ọmọ, ọ siẹ. If not, I te rẹn emwi ne wa mwẹ ru, a ka date nẹ, u engage mwẹ, a do wẹ ọnọna, ọnọna. Vbe rhunmwuda ovbi mwẹ, I do miss emwi eso ne ọ bun kakabọ. Ọ siẹ. Ẹ i viẹ, ẹ i viẹ, wa miẹn ovbi emẹba vbe na. Ovbi emẹba ma rre London, u ma na ovbi emẹba, no need. Ẹ i viẹ, ẹ i viẹ, u ma sẹ ọmwa ne ọ wu, u ma sẹ ọmwa ne ọ rre hospital. Wọn, ẹ i viẹ, ẹ i viẹ, emwa na ọ te wa lo wẹ, so a ba wẹ sẹ wu guan ladian. Ọ te wa lo wẹ, ọmwa dan ne ọ ghe ovbi Yoruba ne ọmwa, wa khuẹ rre owa, wẹ ne ọ khian ọghẹ, wẹ ne ọ khian ọghẹ. Wẹ ne ọ khian ọghẹ. Okhuo meet ẹ rhie amẹ, ujobọ ọmwa ne ẹ ru emwi rhọkpa, what is the need? Ẹ ma, ọ je okhuo ya mwẹ mental problem. Kọ, wẹ a rre la ni, a watch, a miẹn ọmwa agbọn banbanna. Okay, mommy. Okay, number mwẹ na khin na, mommy. Ẹ worry. A miẹn ọmwa agbọn wọn, ovbi member. Okay, mommy. Yo, wa be touch me. Hello. Mommy, you are talking. Sẹ ovbi iye mwẹ, Osaẹtin wẹ. Beautiful mama. Kọ je. I love your message very well. Oh, thank you. I'm calling from Edo State. God bless you. I love everything about you. Thank you. Thank you, ma. I just called for that girl. I think not quite long. I think 4 days ago. That girl wey eat that guy money. That girl na bad person. No, we don settle them. We don settle them. We don settle am. Make us see Nigeria husband from that side again, because they go say girls dey trick them. I like the way you take deal with the girl. God will bless you very, very well. God bless you. God will remember you. Bye-bye. Thank you so much. Hello, God bless you. Hello. Hello. Epa. Yo, dọmọ. Hey, Salogbe o, epa, dọmọ. Ọtí a te kpẹ, ọghe ovbi uwa wa ni, ivbi Yoruba lu iran gbe evba. Iran wa lu iran vbe London. Iran wa, odọ ni, ikpia lọghọ, a i miẹn ibiẹka, ediọn ediọn agbadọ. A miẹn small small boys vbe London. A miẹn small small boys, enọ wa, wẹ ne ọ wa die Europe vbe ediọn ne ọ do gualọ mu. Eh? Advance ma bun gbe vbe odọ. Ovbi Yoruba ni wa lu ẹre, iran wa lu iran vbe odọ. A ghi rhie ẹka rrọọ. I tie the guy ni nọ ta, I tie, ẹ o. Ọ ma wẹ ọmwa dan nọ, ọ ma wẹ ọ gbe irẹn. Ọ wẹ release ji yan wẹ egbe, vbe a ghi tie ẹre ba ni vbe nọ ta, wẹ ne ọ mu fua. Ọmọ okhuo, ọ ma nọ lele girl na biẹ. Ẹmwata is clear. Ah. Wẹ, eni khian tama the girl, wẹ ne ọ khuẹ yan owa rre. Ya, wẹ ne ọ khuẹ. Ọ wẹ ovbi Ẹdo yan ghi lele, yẹn ghi lele ovbi ẹvbo vbe. Ovbi Sọtan wẹ ọta, wẹ ne ọ do gualọ mu. Ne ọ mu, ọni ọ khian sẹtin fua egbe, ivbi Yoruba iran khian wa lo ẹmwẹ ẹgbẹgbe, iran wa lu iran vba. Iran ma mwẹ vbe evba, ẹ i rrọọ yi. Ediọn mwa vbe ya nọ, a i miẹn ivbi ibiẹka vba. Avbe paipa, ọ gba evba ni. Ọ wa gba London. Ọ i wa ghẹ lu ẹre lu, ọ ya mu ọghẹ ke owa rre. Bẹ wa danmwehọ na, wa ni rre London. Iran wa ya wẹ, ikhuo ni rre Europe, Osanobua jọ ni ye iran. Okpia rre evba, ẹmwata wa tama wẹ. Ikhuo bun sẹ evba. Ikhuo bun sẹ evba yan. Ẹ nọ. Enọ si ma ni khin, ọ wu wẹ ne ọ khuẹ yan owa rre, ne ẹghẹ mu ẹghẹ rria, ọ wa waste time. Ọ ma ho ne ọ biẹ, ọ mwẹ ọmọ nẹ vbe owa. Eke ne ọ rhie uhunmwu yi, irẹn wa ye. Ẹ nọ, any salt water boys ne ọ rhirhi free la owa ẹdẹ okhuo ni. Epa, abuwẹ a lele. Ẹ o, ibiẹka ibiẹgua nẹ, a mẹ miẹn jẹ nẹ. Epa, igbọdẹn, igbọdẹn. Ẹ, mẹ jẹ nẹ jẹ. Ẹ nọ. Ọma. Ẹ, ya ya ghọghọ. Imẹ ghi gualọ. Wẹ sẹ. Osa wẹ sẹ. Wẹ nọ bye bye. Gualọ, ya vbe, nọ wa khuẹ yan owa rre. Okay. Ọma later. Hello. Hello. Hello, Mummy Iyore. Osa, wọn ovbi iye mwẹ. Europe, n gbe, n ya bu ẹre. Okay, wa bu ẹre a rrie London. Eh, but imẹ be o. Ẹ, u lẹ Ejoto te TGV. Ẹhẹn. Wẹ vbene ya wẹ ẹre na vbe guard nọ. Yes. Ya sẹ ya nọ ta. Ẹ, u lẹ Ejoto te TGV ekene ji je vbe odaro ni kọ, I gha watch vbe telly, avbe emwa ni lẹ Ejo ya la London. Ọ, avbe trailer na nọ la London, u jump la wẹ ẹre. Wa ru wẹ, e train so dọ. Ẹ o, e train iran control vbe train. Avbe bus, avbe TGV, u lẹ ye uwu engine ọghẹ. Ọ ma, wẹ nọ call, ne ima wẹ discuss ẹre, e number mwẹ na hin. Unu years wẹ ye yi? Mẹ rre 39. 39 years, eh? Wẹ ka ghẹ ne do a ti lẹ ye uwu train. Uwẹ otete kene ji je vbe odaro train, odaro TGV ni, ne ọ ye nọ aeroplane, odaro ẹre ni. Uwa ki uwẹ, ọ mwẹ machine, ọ mwẹ ẹkhu ọkpa ne iran wẹ rughe, uwa la wẹ ọ. Eke ne iran load avbe iye yi vbe bus, uwa la wẹ. Only the driver, a driver na accept. The problem Mẹ ma rẹn gia nọ na, de emwa ka vbe lo ẹnẹ ne iran khama wẹ dia die. Wẹ a da vbe yọ. Very compulsory. Then ọ vbe very compulsory. Wẹ vbe ka compulsory, ka compulsory ka vbe na vbe ta. Ọ vbe very compulsory. Mẹ ghi mẹ vbe rẹn bo. Bẹ vbe vbe ka compulsory. Ah, abi vbe compulsory a mean ni. Ẹmwẹ ne ima ta na vbe ka compulsory. Emwi gho gha rọnmwẹ vbe emwa na. Ẹmwẹ ne ima ta na vbe ka compulsory. Ogie wa rrie. Osanobua, o. Very compulsory. Ọ ma wa ese London ọ ya je school. A gie ọmwa. Ese London ọ ya je school. Ghe o, ghe nene ovbi wawa o. Eo, ovbi ọkhan nọ rẹn ne egbe. Eo, mẹ ne okhuo ba ẹmwẹ ẹvbo. Eo, ghe nene ovbi wawa. Eo, a lucky Benin man na. A lucky Benin man na ne ọ ju wawa na ya rrie evba. I ma miẹn egbe wawa na dẹ. Avbe iran ni vbe lo ẹre vbe live video, iran vbe mwẹ ẹgbọ na. This is original uwawa. Wa mu evba yọ 2 days, ẹko. Ẹko, ọ wa ya tọn, ẹrerre dọyọ. A lucky Benin man na ne ọ do a ye uwawa na rrie evba vbe London. Brother, u rre London a? Gu uwawa na dẹkhẹ wẹ, ne a ya mu evbare nuẹn owiẹ vbe ota. Bẹghe ya, brother ladian, ọtẹn ima na mẹ gba vbe 30.